Ирон адӕмы хсӕн ахӕм ныхас баззад, зӕгъгӕ, худмӕ фылдӕр фӕцӕрай. Уый зоны Раздзоджы цӕрӕг Сокаты Дибӕхан. Йӕхӕдӕг дӕр хъӕлдзӕг адӕймаг у, фӕлӕ йӕ гыццылӕй фӕстӕмӕ фӕндыр ӕгӕрон уарзт кӕны. Йӕ курдиатӕй та цин ӕмӕ хъӕлдзӕгдзинад хӕссы йе мхъӕуккӕгтӕн. Йӕ фӕндырдзагъдмӕ-иу кӕддӕриддӕр бирӕ адӕм сӕмбырд. Фӕндыр куыд тынг уарзы, уый зонгӕйӕ, ацӕргӕ сылгоймаджы номӕй хъӕуы культурӕйы хӕдзары хицау Сокаты Людмила арвыста курдиат фӕндырдзӕгъджыты телевизион конкурсмӕ. Сарӕзта йӕ нӕ телекомпани. Хъыгагӕн, сылгоймагӕн конкурсмӕ ссӕуын йӕ бон нӕ баци. Фӕлӕ национ телекомпанийы ӕрыгон ӕмӕ ӕнӕзивӕг фӕсивӕд сӕхӕдӕг абалц кодтой Раздзогмӕ. Фембӕлдысты конкурсы ӕппӕтӕй карджындӕр архайӕгимӕ. Сокаты Дибӕханыл 88 азы цӕуы. Йӕ мадӕй гыццыл сывӕллонӕй куыд сахуыр кодта, уӕдӕй фӕстӕмӕ фӕндырыл цӕгъды. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ ерыс кӕнын нӕ фӕнды, уӕлдайдӕр ӕрыгӕттимӕ. Фӕлӕ йӕ зӕрды ис рагон мелодитӕ ацӕгъдын, цӕмӕй сӕ кӕстӕртӕ дӕр зоной ӕмӕ бауарзой, уый тыххӕй.